no ces hmo no na ces noj cov niag txiv no na, cov niag txiv no ces noj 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 tsaus ntuj no nyuam qhuav mus yuav tau los noj noj na yom. Ces hmo no ces mus tos tus hlob los ces yuav tau ib qho cov txiv no thiab, yuav tau ib tais roj thiab yom, ib tais roj thiab, ib hum mi tooj thiab na yom, cov mij na yom, ib hum mij thiab. Ces kuv tso saib na yom, saum no na. Ces yog cov no na, ces cov no yog noob txiv, noob txiv noob hlis na yom. Ces hmo no tsaus tsaus ntuj thiab ces tso tsis tau peb sawv daws tau saib thiab kuv los nrog peb koom peb noj haus ua ke na yom. Ces qhov no thiab yog txiv na yom, yog txiv na. Cov txiv no ces hmo no ces txiv hmo no tus hlob yuav rau peb na, thiab thaj thiab, thaj ntau ib pob thaj na yom, thiab muaj thaj thiab txiv thiab, cov noob txiv no thiab na yom, thiab cov hum mij thiab na yom, ib tais roj thiab. Ces hmo no ces kuv twb xav yuav kuaj rau peb, yuav noj haus rau peb saib ua ke tiam sis tsaus ntuj thiab ces kaj ntug tag kis rau kuv mam li coj peb sawv daws mus koom ua ke na yom. Ces kuv nrog peb sib ntsib qhov lus li no xwb na, nyob zoo peb txhua tus na yom.